Mi salminii on fow, mi lanndike si ɗon e jam. Hannde ko lundi 25 mars 2024, Conakry ɗoo. Feƴƴinanen ɗoo information ko fewndi hakkunde CNRD e Forces Vives de Guinée on. Premier ministre on, Monsieur Bah Oury, winndanno ANAD on lettre, kañum e FNDC politique, kañum e RPG Arc-en-Ciel. Fii yo ɓe fottu, yo ɓe tummbondir hannde ka primature e midi. E ANAD on immini délégation ko yaa tawde tummbondiral ngal. Honorable Cellou Baldé no tawaa e délégation on. E FNDC politique ka parti Monsieur Sidya Touré o woni ɗon. Kamɓe kadi ɓe immini délégation ko yaa tawde tummbondiral ngal. Haray no mi holliri ni, tummbondiral ngal no laati. E représentant ɓe coalition ji politique noddaa ɓen ka primature, ɓe laatino yahugol ngol. Mi adday ɗoo image ji seeɗa yi'on. Haray tummbondiral ngal no laati, hiɗen heɗitii si tummbondiral ngal gasii, compte rendu ko ɓe waɗata kon, ko honɗum feƴƴi e nder tummbondiral ngal. Merci beaucoup.